Ọbọ wa ye. Call me. Ọbọ wa ye. Yo, u ma te call me good. Ah, oh, ẹ ma ta ni ke, I ma de mu egbe rre, okay? So, ọ sẹ mẹ na tie wẹ vbe de, I ma mu egbe ya tie wẹ nian. Imoto wo? Imoto wo? Oh, imoto. Well, ye, ẹ ma wa na ne imoto, eh? Te ni nọ na, u ka ye imoto ka mu rre, u mu mudia ba emwa, u jo wẹ rre. Ẹ wọrẹ gie a la wa? Ah, so wa ya gu ẹguan, it's a long story. A long story? The story nọ ma nọ yi. A story nọ, ọ ma, ye, imoto mwẹ ni sẹ mechanic. Let's go. Let's go inside. Ẹ vbe kia vbe ye. It's okay. No, I'm okay. And you're looking good. Ah. Iye, ẹyin ma miẹn sẹ o, ẹyin vbe ya sunu. Sazẹmẹ, vbene uwa ta na. Sazẹmẹ. Ẹyin ọ sunu. Ee, ọna si gha ghi vbe tọ miẹn emwi nẹ. Uwẹ na ya, uwẹ ni ya na wa vbe a do, wa vbe ru uwọ ni, a na wa vbe tie mwẹ. A wẹ wẹ e company mwẹ wa vbe mu ẹre. E goods ni vbe a expect ne ọ vbe a rre ẹzẹ ne ọ vbe a di na, okay, ya vbe khin ni, at least igho wa vbe kpọkua. A wa vbe wẹ, a wẹ wẹ boat, ọ wa vbe capsize. Ee, ọna ya bo. E ma rẹ nọ sunu, e ma nọ sunu, I don't know. Ee, Jemi, rhie emwi je, a ma nọ gbẹrọ ọvo. Ọna a sẹ ọmwa nọ gbẹrọ ọvo. Vbe imẹ, wẹ kue a le erhunmwu, mẹ te wẹ ne ọ vbe a le erhunmwu, mẹ le erhunmwu vbe edian. Eye, eye, eye church gbe, so just that wẹ, vbe mẹ ye na, because of my business, I'm always busy. Eh, ọ si ẹ, emwi ya nọ sunu mẹ ma rẹn. I don't understand. Eh? Osanobua. U ẹse vbe mwẹ. A ghi ye emwi ne a miẹn vbe agbọn vbe mwẹ ziengbe. A miẹn emwi ne a gia ziengbe ẹre. A ghi ye emwi ne a miẹn vbe agbọn. Ne ọ dee, ọ gha werriegbe kpaegbe. Uwẹ mwẹ tama wẹ. Of course, yes. Sokpan ghẹ lose hope. E wa mẹ believe in you. Ọ gha werriegbe kpaegbe. Ẹ la ye, mẹ wa rre na, mẹ ma rhie evbare ẹse. Evbare rrọọ vbe mwẹ. Evbare rrọọ, la wa nọ rhie evbare mwẹ. Wa mẹ ne wa gba. Ọ mwẹ gu. Igho gha gu emwi na. Ah, no. Vbene imẹ ye, wẹ a sẹ do, wẹ na sunu ye ne imẹ nẹ, wẹ na wẹ Osas, a miẹn eke ne a ma na rẹn vbe Ẹdo, wẹ a wa tole vbe Ẹdo, a miẹn eke na, wa sunu ye ne imẹ. A condition si ẹ. A condition mu mi a die wẹ na miẹn wẹ mẹ do a wẹ pa mi do a rre local joint. Bẹ spend ibe vbe local joint. No. Ọ wẹ a condition ye crayfish play. A condition vbe hi gha vbe ẹvbo na, I do a wẹ pa mi, I do a rre local bar. Vbene imẹ na rre Ẹdo, mẹ a rrie ọkhuẹ, mẹ spend ghi mẹ vbe local bar nian. Avbe Subway, Jokers, La Cabana, e Rehab, ẹni ya mẹ na rrie ọkhuẹ, mẹ na gbele ghi mẹ. Wẹ a wa la Ẹdo ne ọ wa sunu ye ne imẹ from Adesuwa junction vba, ọ ya fi otọ, a miẹn eke ne a ma na rẹn. Owa mwẹ wa rre Boundary Road, very close to JBS Estate. Wẹ wa sunu ne imẹ nẹ. Ah, wẹ philanthropist ni. Imẹ yi igho ne emwa, imẹ yi obọ ne emwa. Wẹ a rre Boundary Road, wẹ a nọ, de ma mẹ ma yi obọ na yi. Ẹ na miẹn wẹ, I do a rre village mwa na. Ah, yeah. Well, all hope is not lost. Yeah, wẹ Osa wẹ gbe, yeah, wẹ gbe rise up. Ọ wẹ dry bone shall rise again. Eba ọsẹ, ẹ i ta wẹ dry bone shall rise again. Vbe dry bone na rise again. Ẹvbo na rre Ẹdo, ẹji ma rre vbe community na. Ẹghẹ ma na, ẹghẹ ne ọ die wẹ na gie unu tie wẹ, wẹ rre a. Ẹghẹ na gbinna ye ẹmwẹ otọ ẹvbo na, wẹ rre a, na na call avbe youth ne ọ rre Ẹdo. Wa ma rre. Wa ma rre. Ma na gha rre community na. Avbe sub-boy wẹ na gbele uwu wẹ ni. This is community. Community wa na hin na. Gia ko wẹ pamina wọn vbe ma na na. My brother, hey, my brother, honestly, ẹgun nọ, ẹgun vbe nọ. My brother, ẹgun ye mwẹ na khian wẹ, abi etu a ya sẹ wusa agbada. Ihe wa sẹ wusa agbada. Ade fa, ade fa ma mẹ. Ẹ o, si a, si a. Wa ya sẹ wusa agbada. Gie ro biẹ mẹ, si a, gie ro biẹ mẹ. Wa ghe gbe pan, gbe pan mi wọn na, egbe wọ wẹ na, ọ ke gbu ẹ. Ọ sunu aro vbiẹ ne ọ wan guan vberriọ, ẹguẹ, ma like vberriọ. Wẹ ye obọ ne imẹ rhie ne ima vbe ẹvbo na, vbene imẹ na rhie ẹvbo na ghẹ ni, I gha gha igho ne imẹ ya rhie ye ukpọn ne ima. Vbe uwẹ gha ye? Ẹ? Ẹ, wa do aro vbe mwẹ, ma do wẹ gba do a de pami vbe village na. Wa do aro vbe mwẹ. Wẹ ne ọ ma kpa, u ma ye do dẹ. Wẹ kpa vbe igue na dẹdẹ a? Ẹ? Wa do a kpa mi sigan wẹ. Effort wẹ. Effort wẹ condition nọ. Ọ si ẹ. Ẹ condition wẹ kan mwẹ kan wẹ ma vbe uwẹ. Wẹ ma vbe uwẹ kẹkẹ mẹ yi obọ ne uwẹ nẹ, mẹ bless wẹ. Ẹ, deghẹ wẹ na. Iya wẹ, epami na ni mẹ dẹ ni wẹ. Epa di mi epami na. Epami na. Uvie wa gbe epa. Wẹ ko mu na. Eka na bẹ epami na. Yo, wẹ. Ọ gbe, de kẹ ni mẹ pama na. Nene epami wa dẹ mẹ wa mẹ mẹ na. Wa do a. Ẹ kunu le ba ri owa. Ẹ kunu ri owa. Ẹ, wẹ fi ba nu wa. Ẹ wọ ri, a vbe gbe. Ọ wẹ ọrọ, a vbe gbe. Ya vbe wẹ ti gba. A vbe gbe. Ya mi odugbe ayo pia kalọ wẹ. A vbe gbe. A vbe gbe. Ọ vbe mi mi. Ẹ ma ni mẹ bi a i do sa lo wa. Ai. O dia mẹ de. Baby! Hey, imoto. Wow. Eje. What's up, man? What's up, man? Imoto. Ah, imoto mẹ nọ nia. Mudia, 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 mudia. Mo ti ma wẹ nọ. Eje. Aye imoto wa na mi. Ako mẹ nọ. Imoto wẹ? Yes. Wa di imoto na? Yes. If no realize that, ọkpẹ ni ya sa yọ, obẹ dealer vbe town. Ghẹ na wẹ odẹ ọghe ima na ẹ ma. Na wẹ ne dry season tere. But I do ghẹ na wẹ no bells on, ọ kẹkẹ ni surprise wẹ. Congratulations! Mercy. Eje, eje, eje. Mercy, mercy. Ewughe, ọ wa gele gbe wẹn. Odẹ ne ọ wa mu la nọ na. Odẹ ma. Odẹ wo na rhọkpa ne ọ ma rua. Wa te wa zẹ egbe nẹ ne ọ rhọkpa la ye otọ rre ne ọ ke ma di wa. No, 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 no. Ọ rhie avbe dọghe. Ẹmwẹ na guan na, ọ vbe rre odẹ ne ọ dee. Ọ vbe rre odẹ? Ya sa vbe yọ nẹ. Ya te vbe a fi ewe ma mẹ, vbe na fi ẹ. Why not? Ọ wẹ nọ. Eje, eje, eje. Ya gu wẹ vbe nọ ye. Ya ye. Eje. Ya, wa ti fiẹ na. Ya ma wẹ. Ẹ, ma wẹ nọ, vbe nọ yi nọ na, wẹ ti ya wa han de tomatoes, ya ya dẹ. Uwẹ wa ko. Erriọ wa ye, emwi ọfumwegbe nọ na. Eveza wo wi ma. Yeah. Eveza wo, congratulations. Yeah, congratulations here. Wo kekere mi akpọ, rhunmwuda wẹ ẹtin wẹ. Ẹtin Osanobua ẹre nọ. Ọmwa, ẹ Osanobua gere. Osa wẹ sẹ. Ẹ, vbe yọ ni yi. Yala wa. Veza, in my compound. Ẹhẹn, nene ugbo na khin na, la wa wa gbọn gie wa rrie, ọ ma bẹghe wẹ na wa gbẹn na ya na, ena ya wa rrie, so, u wa gbọn, Ezidi ni, ẹ wa wa gbọn sẹ ugbo na. Oh, ẹ wa wa gbọn sẹ, Ezidi ne ọ wa rre odọ. Okay, wẹ ne ọ wa rrie vbe yan na? Ẹ, ọ wa rrie, wẹ ne ọ wa rrie. Nene odi ni hin na, abi, Awẹ, ọni ne ọ wa rrie kiri na wa da ye na. Nene otọ ke wa kpa ya so dọ. Ẹ wa na. Ah, ọ te pa kpọlọ wan o. Ọ wa igbẹn fo na, ọ do miẹn vbe owa. Okay, pa wẹ a gbẹn fo nene iwinna fo nẹ, ni bu iran die owa. Ọ ma fẹ ma rrọọ. Alright. Wa kha vbe, sokpan ọkpa nọ, u te vbe kpa, a wẹ emwi kherhe ne ọ gualọ rhie mẹ ni rhie fi ẹkpo. I khian sẹtin wa winna without, at least, a de bread vbe mineral ne ya. Ẹmwata gele nọ, but emwi ọkpa ẹguẹ, ẹ worry, wa gbẹn fo, wa gbe pa die owa, ọ miẹn worry igho nọ, ẹ de worry. Ma, gie wa rrie o, wẹ nene wa ye na. Koyọ. Ọ ma o. Ọ pia na ye ne mose, mẹ ma rhie file mwẹ kpa vbe owa. Ma ni manage na, ọ ma mu eya rhie file vbe owa. Arowa e. Arowa. Hello. Ẹ vbe a ye na? Koyọ. Ẹ la epa Arowa rhunmwuda iwinna ne ọ mu mẹ ne iwinna ne ovbi a dee. Iwinna ẹfo nẹ. Iye epa, iye a ye, ọ gele rhie emwi otọ khẹ mwẹ ne I rhie khẹ wẹ. But epa wa kakabọ complain ọ wẹ evba ni ọ wu ma gbẹn ẹse. Ọ ma dede rhie. Ne ọ ma vbe rhie ẹvbo yi, eh? Ọ ma dede rhie. Wẹ vbe instruct mẹ, wẹ wa khama wẹ wẹ ghe vbene a ya gbẹn vbene wa rhie. Ẹ ghi ya gbẹn nian. Ọ ma, because, epa do ya ghẹ nọ nẹ do wẹ wa ma gbẹn ẹse. But rhie emwi mẹ ni rhie. Ẹ la rhie money wẹ mẹ nọ rrọọ la wẹ sẹ. Ọ na khu emwi, 1000 na khin na nian. Igho ne epa rhie otọ ni khin, ẹ wa wọ gba te vbe, mẹ ma rre evba, I ma rre evba. Yes, avbe na khu emwi, 3000 ma vbe epa gba ta nian. I gha mẹ pẹ na wẹ igho ne a ya gbe otọ ni 5000 nọ. Azẹ vẹ vẹ vẹ, okay, a na do kue ye 3000. Ẹ wẹ do nu ye 1000 mẹ, vbe a yọ na ru yi. Mẹ ma rre owa ta, igho ne a vẹ ya ha nian. Igho ne rhie otọ ẹre ni khin, ọ ma. Ma like it na, ma like it na. Agreement wẹ a. Na vbe kun emwi na re? Eh? Emwi ma gba agree, a agree yọ nẹ wẹ wẹ 3000. Do a rhie 1000 mẹ. Oh my goodness. Eh? Te ivbi ya wa ya gbe otọ ni. Ẹvbo zẹzẹ ba nẹ, igho na, I will collect ẹre, eh? Ma vbe rhie ban, vbe ya rhie evba ẹvbo ghẹ dẹ nẹ na. Eh? We have bread is better than none. Ẹ la, khama epa ya do miẹn vbe ota nẹ o, ya do miẹn ọẹn, ya do collect balance mwẹ la ọ. I ma gbẹn sẹ wẹ, ọ de vbe a kene ẹrọ ye vbe ọ wẹ ni finish ẹre nian. Eh, do a rhie 1000, do a rhie ye wọn obọ. Ma ka dọ na, ma like ne ọ lọghọ sita lẹ. Brother, wa yan rhie okhuẹ. Rhie okhuẹ. Wẹ a i miẹn emwi ne a ma he miẹn vbe agbọn. Ọ ta nọ. Where there is life, there's hope. There is hope. Ebo rẹ ta sẹ wẹ, drink and forget your sorrow. Wa gha wọn emwi ya rọrọ ya bọda, wẹ rọrọ ya kpokpo, wẹ wa wọn emwi na na mẹ. Hallelujah. Avbe a gha rrie okhuẹ, ẹmẹ ya mwẹ. Baba, na. Awa, akpa do ya kpita wẹ, a wẹ ẹkọ na kasa. Erha mwẹ ya kpita wẹ, gẹdẹ wa wẹ ẹkọ na kasa, esa vbe ọ vbe. Ovbi ọgbe. A rrie okhuẹ. Avbe a bia wa ga rre ha nọ. Ẹ wa ko gualọ ẹkọ ọkpa, wa ko relax. Gualọ ebi ẹka rẹn gbe ọkhọ. Gbe ọkhọ, do bush meat ni. Ọ wẹ ya sa ni ma ni biẹ ka, wa kini wọn nẹ. Eya wẹ vbe do. Pa wẹ na mu pepper soup mẹ na, ya mu pa mẹ na. Pepper soup. Wẹ ya viẹ pepper soup rre na, wẹ ya wa viẹ rre. Unu wẹ ya sẹtin, wẹ ya sẹtin wọn, wẹ ya viẹ pepper soup rre. Pa wa viẹ pepper soup rre. A wẹ five plate na. Ẹ wa ga, enjoyment is good. Ẹ abọ nọ nọ. Ọgbọn na yẹrẹ gbe. Ẹni kele pa. Irẹn wa da ayọn na, ayọn wa wia vbe egbe ẹre, ne I ya rhulẹ khama iye. Naira, buy 15 naira. Ọ 15 naira yẹn. Kọ ye. Ọna, ọ ghi. I miẹn brother Osazẹ vbe uwu ẹvbo dọ ni, ọ wa da yan mẹ ye ẹtin kpaegbe. Osazẹ mẹ? Eh. Iye, la ovbi mwẹ. Tota, istọ khẹ mwẹ, la ovbi mwẹ, tota. Dia, dia khẹ mwẹ, dia khẹ mwẹ, dia khẹ mwẹ, dia khẹ mwẹ. Ọrọre uwẹ vbe dia la rre nu gia. Dia khẹ mwẹ. Osanobua mwẹ, la ovbi mwẹ, vbe istọ khẹ mwẹ, la wowo mwẹ, la. Osazẹ mẹ, dia khẹ mwẹ, dia khẹ mwẹ, dia khẹ mwẹ. Osazẹ mẹ, nọ, Wa le kpa. Iye mwẹ te ọ te gie mwẹ uhunmwu. Ah. Osazẹ mẹ. Ọ tie wẹ. Epami joint ne uwẹ i wa yo ni vbe mwẹ. Ọna zẹdẹ sẹ ọvẹ, ẹgba vbe mwẹ lahọ. Nọna do ye vbene a miẹn wẹ ivbi ibiẹka ni wa rre ẹvbo na ya do ye uwẹ do wa gba ke yẹyẹ. Osazẹ mẹ ne imẹ ya kie. Han? Ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ vbe mwẹ lahọ. Lahọ, ne u rhie odẹ mwẹ vbe mwẹ. Ne u gha ru nẹ ne u mu egbe vbe mwẹ ne u gha rrie Ẹdo. Ọnii emwi ne I vbe tama ruẹ vbe mwẹ ne u lahọ. Wa do gha ru vbenian na vbe edian. Emwi ne ọ khẹke. Emwi ne ọ khẹke vbe mwẹ, ogie na khin, ogie, sokpan ogie na, ẹ vbe ima egbe vbe eni Jesu. La vbe mwẹ danmwehọ mwẹ, emwi ne I ru ne u ru, a vbe mwẹ, rhọkpa ne u gha rrie Ẹdo. Iye, you understand? Emwi na ya nọ sunu na, ẹ wa vbe ghẹ nian, ẹ mwẹ nẹ. Eh? Egbe lifestyle na, wẹ mẹ ka live ẹdẹ. But emwi ya ni do a, na do a miẹn vbe pami joint, do ya wan ayọn, do a wan pami vbe ya. Out of frustration, ẹ ya wẹ ne ya. Eh? Wa ghẹ ne okpia nọ ka mwẹ dẹ ghi mwẹ. Eh? Ya wa tota ya, eni ya fẹ, ya wa owẹ, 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 owẹ. E BP mwẹ ọ rise. Because of that, I wa ghẹ, okay, there's no, there may be here o. Okay, ke wa rhie pami joint ni, wa ya wan ayọn ni ya gbe iro. Eh? Ẹ sẹ ọ ya mwẹ ye evba ni, ẹ wẹ te ọ wa khọn mwẹ vberriọ ni, wẹ vbe mẹ ya responsible do. I ka do eni ya dẹ nian. Eh? Irẹn vbe. Ọ ya khuọ mwẹ ye hẹ. Ẹ mẹ na tama uwẹ na nian, mẹ wẹ. Wẹ wu wẹ o, iyo, wẹ yi mẹ khẹ, ẹ store na khin, na khin, ẹ wọ kie mẹ. Ẹ wọ vbe rhie igho mẹ ne I ya support ẹ. Wẹ ma miẹn ne emwi rhọkpa ghi rrọọ. Wẹ wu wẹ o, iyo, iyo, wẹ ya da ayọn, wẹ yi mẹ ne I ye uwẹ khẹ. Emwi ọkpa ni ọ ni tama ruẹ mwẹ, yerre, Ezekiel 37 tae, ọ wẹ dry bone shall rise again. Uwẹ mwẹ ni tama ruẹ na. E dry bone shall rise again, ọmwa ne ọ te ọ ye kpaegbe mwẹ. La, ẹ i na tama ruẹ wẹ, ne u mu egbe ne u gha rrie Ẹdo. Ẹdo ugbo ne u ka ye ni vbe Ẹdo, ma Ẹdo ne u ka ye ni. Owa wẹ ghi rre evba, gọọmenti mu nẹ. Emwi ne u khian ghi ru mwẹ, u ya gualọ owa vbe eke ne ọ rre, eke ne a ma na rẹn wọn. Rhunmwuda igho te emwi ne ọ khian rẹn. Iwinna ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke u gha ru. Emwa wẹ conductor ya ma vbe ẹvbo na, sokpan ma i ra. Sokpan ma i ra vbe mwẹ. Iwinna ne ghi iwinna ọghọghọ da Osanobua, u na wẹ ọ na ya miẹn igho, a i gbe ọmwa yọ. La wowo vbe mwẹ, u khian sẹtin wa rre edian vberriọ. Rhunmwuda a gie obọ, a gie osuẹn. Erriọ ne ima ya zẹrẹ, I wa rinmwian vbe mwẹ lahọ, wa rrie Ẹdo sẹtin a rrọọ vbe edian vbenian na. La wowo vbe mwẹ. Iye ya ya, ya ya kọdẹkọdẹ. Mẹ tobọ mẹ egbe so ni mẹ, eni ya mẹ do a ye pami joint ya wan ayọn ni. Ọ vbe di mẹ vbe orhiọn, eh? Ibiẹka ya ne ọ ma sẹ ne ọ gu mwẹ guan, ọ ma sẹ ne ọ kpa miskan ko, vbe ya kpa miskan ko nọ. Wẹ vbe mẹ ya rrie ẹvbo na dẹnẹ, ya rrie ẹvbo na, everybody see me as a big boy. But right now, vbe ya do a vbe nọ yi, eh? Ọ di mẹ vbe orhiọn, eh? Ya gbe ye, ya. Ya stop, eh. Yeah. Wa werriegbe khian big boy ni, big man ni khian werriegbe khian vbe ni Jesu. U khian khian big man. Eh? Ọmwa na de vbe uka, ọ kpaegbe, u wa kpaegbe. Ni Jesu. My, oh my. My, oh my. My former cousin. Oze, so ere life wẹ wa ye? Jesus. Emwi dẹ gele ma na ru. So, ere life wa reduce wẹ sẹ? Oze na te yi igho ghe. Wẹ ne ọ gbe ibata, minister hia nọ wẹ, wa na de pan wẹ na. Iran wa khian vbe Ring Road, ibiẹka ni ne vbe Ring Road. Iran la ibata wẹ a ghe gbe iran ya polish face iran. Look at your life. Epa rọba wu gba. Ibẹghe. Eno i di mẹ sẹ vbe life. Mẹ wẹ rhie Osanobua reduce wẹ sẹ because evil mind ne u gha mwẹ da mwẹ. Osanobua punish wẹ na. For your information, emwi ya fẹ ne ọ sunu wẹ vbe Sonia, irẹn ya fẹfẹ. Ne ọ di mẹ sẹ vbe uwu matter ya fẹfẹ vbe ihọn. Sonia mu irẹn na khama wẹ sẹ vberriọ wẹ your very special uncle ne uwẹ like, ọ rhie my dear father late na. Mu irẹn na khama wẹ wẹ igho ne irẹn do nọ wẹ na, irẹn khian rhie gu mwẹ ya gba ọghe erha mwẹ. U na khama wẹ ọ ma kan wẹ dọ wu nọ wu because ẹ yọn, son your biological father. U ma ye vbe lele, u na khama wẹ ne ọ la owa because emwi rre ọ wu ua ogbe. U na wẹ ne ọ ya kie ẹre, ọ ghi gele la owa, irẹn na yan ye otọ. Then you climb, because mighty climb on him. And your barrel never him. Abi, Sazẹ, very left wẹ na. Yes. Wẹ ne ọ ye long sleeve. E governor vbe ya fi a nọ wẹ kenu na dẹ, wẹ ye long sleeve vbe outside na khin Ring Road 150 na. I pity you. Kere life ye reduce wẹ ghe na. By the time the Jesus Christ a ya zobọ vbe gbe punishment nọ rhie nuẹn na, a human punishment na la, that is myself, Ose International. He has been punish wẹ. O a regret nọ sẹ o ma lele punishment Osanobua rre wa. Me! Wa rẹn wẹ, e lucky ne u mwẹ wẹ ẹghẹ ne I ya miẹn wẹ ba daytime nọ, vbene I mu owẹ sẹ. Dẹdẹ mu nọ, dẹ gha sọnnọ. I ya ye imoto kin ọ fua. No, no, ba. Ẹ i fi, no trace. Ya gbe fua. Iran gha wẹ, usun emwa ni do ra vbe erha na, ne imoto lẹ sia ẹre, ẹ wo kun ya gbe ẹre oha. Yẹ, kere wẹ miẹn na. Vbene condition wẹ ye na, irẹn wu ma rri ẹre na. 15 naira na, ya decide wẹ rri guy. A i kọ ọdafẹn la vbe ogue, a vbe gbe la ọdafẹn, wa ogue ni la wu. Meanwhile, for your information, wa bẹ imoto na dọ vbe ulẹ, 'cause ya, I na bẹghe wẹ, ya gbe. Gbe fi oha. Ọ sẹ erha ya wẹ igho ya de less than 330. Ikpẹkẹ na wẹ si na. Na vbe khọe wẹ gbe. So sẹ egbe rẹ ya rhie azigho ya de less than 330. Emwi ne imẹ ya ru imẹ viva na bẹghe vbe na, ọkpa di nọkhua ẹre nọ. Ha! Iye, ose ne imẹ rhie ke igue na kpa gha rrie Ẹdo. Ose mẹ miẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Ose gha ovbi ọtẹn ra? Ya, do sẹ vbene I te guan kan. Ose ghe ọtẹn mwẹ ne imẹ rhie kpa gha rrie Ẹdo. Iye, wa miẹn ose. Imọto ẹ ose ghi fi. Imọto vbe mwẹ imọto Lexus 330, ẹ mẹ miẹn ose miẹn vbe ẹdẹ nẹ na. Lexus. Emwi ose, ose na park. Ose na ghe mẹ, ọ na ya ọghe mẹ sila sila. Ose ma gbe mwẹ, ọ ma mu mwẹ, vbe ọ ghi gu mwẹ gua fo, nọkpa miss kan yan mwẹ fo nẹ. Ose na fi 50 naira, ọ na rhie mẹ, ọ wẹ ne I ya de pure water. Igho. Ẹ o, emwi ne ọ wa kpa mẹ odi vbọ na nian, ọ wẹ, erha ose wu. Ọ ma he sunu ẹghẹ ne ọ khin. Ose na wa do fi. Ose na do wa yin Lexus 330. Amẹ vbe ose rriọ wẹ, avbe boys avbe ibiẹka na ghi miẹn na ye. Erha iran vbe iye iran, ẹ iran ghi ya rhie azigho. Iran wa rhie azigho ni nẹ, igho do kpọ vbe ya. Mẹ ya wẹ, te ose, ọ ye rhie azigho. Ọ ma, emwi ọkpa ne imẹ ya tama uwẹ nian mwẹ. U gha wẹ nẹ, mwẹ lele igho rhie 50 naira nọ, ikpẹsẹ yan ogie. Wẹ wa yo wẹ siọn ni ghi ne otọ wẹ dẹdẹ lele. Ọ ma, imẹ ghẹ yọ ni ru ya gbe wọ rhie 50 naira nọ. Mẹ. Ọ ma. Ne u ziẹn egbe, ziẹn egbe ya tọ. E vbe lele ẹmwẹ ne ọ talọ ma wẹ, emwi ọkpa ne I ho ne u rinmwian lahọ. Asẹsẹ ne ọ ba tuẹ nọfua. Wẹ sikẹ rhunmwuda wẹ ka vbe tẹn mu, ẹ wọ ka vbe gha gue. Emwi ọkpa ne ọ vbe khian, wẹ obọ na sa mẹ kpe obọ na, obọ na sa mẹ kpe obọ na, emwi ọkpa ne I ho ne u ru. Wẹ sikẹ ọre, tama rẹn, wẹ ọ bẹghe vbene emwi hia i vbe ye ẹre na ni. Uwa, u khama rẹn wẹ, emwa agbọn na na, emwa agbọn ni ghọghọ ne ọ lọ khiokhi, ọ lọ khiokhi. Khama ẹre wẹ ne u do gha rre eke ne ọ ye, ne ọ lahọ, vbene condition wẹ vbe ye na, ne u tota ye owa ẹre ne u kevbe avbe ne ọ vbe help wẹ, ne ọ rhie iyobọ nuẹn, ne ọ vbe gu wẹ gualọ emwi ne uwa gha ru. Evba ni ọkpa emwi khian ya gẹtẹ ẹre. Iye, ne imẹ bu ose. Ẹo, a gha miẹn wẹ te ose gele rhie erha rhie azigho, wẹ ya ghi miẹn a sẹ owa ose. Ose vbe yi mẹ rhie azigho. Ẹ, ovbi mwẹ, ẹ sunu vberriọ. Ẹ wa sunu vberriọ, a wa. Emwi ọkpa ne ọ khin wẹ ghẹ sẹ evba, ẹ u mẹ wan wẹ khin, Osazẹ mẹ nọ. U mẹ wan wẹ khin. Emwi ọkpa ne u khian ru, wẹ ghẹ ghi sẹ evba nẹ. A, wẹ na sẹ evba, ọ te sẹ uki ọkpa, u gha rẹn ọmwa ne ọ khin, u gha rẹn wẹ iwinna ne ọ winna. U gha ghi ghẹ wẹ iwinna ẹgbọn ni ne ọ ma khẹke nọ, ne ọ na ye rre ọmwa, iye ọmwa rhie azigho, ọtiẹn ọmwa rhie azigho nọ. U viọ obọ ba wẹ ne u ya lẹ nẹ, u gha die owa. Ẹghẹ ne u miẹn otọ ẹre nẹ. Uwọnmwẹ mwẹ, wẹ ghẹ fi obọ ya amẹ ne ororo ghẹ danmwẹ. Irẹn, u mẹ wa khin, u sẹtin danmwẹ. Ne ọ ma bu uwẹ ọdẹ wẹ ya ye iyuẹ rhie azigho, ya ye nọkpa rhie azigho, a wa wua. U danmwẹ, irẹn mwẹ. Ijowa. Osẹ wa bọ na wa. Ije. Imoto. Osẹ ya visa. Osẹ ya. Ya ku ẹdẹ ru wa. Ọna imoto ni mẹ miẹn ẹdẹ rẹ. Arevbare. Ẹmẹ nọ, Osazẹ. Sazẹ, de emwi ne u wa na? I ma rre nẹ zọ. Ọtẹn mwẹ ghe Ose, I te do miẹn lahọ. U ma rre nẹ zọ, Ose te do miẹn. Ose, a Ose. Wẹ mẹ ọtẹn na te Ose. Yes, ọtẹn mwẹ. Sazẹ. Ọtẹn mwẹ, I do miẹn, ọtẹn mwẹ do miẹn. Ẹre wa. Lahọ, lahọ. Gu mwẹ la owa ni miẹn, I do. I wẹ rre owa, so go back. Wọ́n sùn báyìí. Ose, Ose, Ose mẹ nọ, Osazẹ nọ, tuẹ nọ. Mo rhọkpa. Sazẹ. Ose. Wẹ ya họn owa na? Ose, lahọ, ọni emwi ne ọ ta na nọ vbe ba ẹre, lahọ, okay, gate mẹ ne u gu mwẹ la owa. Lahọ. Ẹ ghe, abe emwi ku nẹ. Lahọ, gu mwẹ la owa, vbe ne ima vbe wa gba ta. Okay, gate ni lahọ. Baby, nọ rre evba sa. Ọ khẹke ne ima rẹn emwi ne ọ ya rẹn. A ye okọ ya so. Ebi wa vbe si uku Osazẹ dẹgbe la owa na. Wa si uku Osazẹ rre. Ya rẹn emwi ne ọ ya rẹn. A ma rẹn emwi ne ọ ya rẹn. Let us hear from him first. Give it to me. Wẹ sẹ. It's okay. It's all right. I will. Maybe I need to calm down. Yeah. So, Tota. Yes. Osazẹ, wẹ mu time date ba wẹ, ọ wa tama lawyer wẹ a. So time, ma ko danmwehọ wẹ. Ose, ọghe ẹmwata ne ọ rrọọ, ẹ wa mu obọ mwẹ ẹmwẹ kpataki ne a tama. Sokpan ọkpa nọ, te I vbe do rinmwian wẹ. Ne u la oghogho, ke odẹ ke odẹ na ru emwi ọ beri kuda. Ne u la, ne u ye obọ gu ekhọe, ne u ya bọ rre. Irẹn ghẹ emwi odaro ma gha ma la oghogho, I ya bọ mwẹ. My brother, vbene wa ye na nia, wa ghi mwẹ uhunmwu do sẹ otọ. Wa miẹn wẹ emwi hia ẹdẹ ye ẹse ye, obọ do khian mwẹ ni kherhe. I vbe rre Ẹdo na nian, eghian kpa vbe igue ma, iye mwẹ, ọ vbe rhie igho ne I ya la moto gha die Ẹdo. I vbe tuorre Ghana vbe mu tuorre do sẹ owa wẹ na, owẹ mwẹ vbe eva na, ẹ ya khian do sẹ owa ma, ọtẹn mwẹ, obọ da mwẹ. Igue ni ye ni, igue ni wọ mwẹ nẹ. Okpia ne ọ ka mwẹ, ẹ i do a mwẹ. Wẹ vbene ọ ye, okpia ne ọ ma dee ne obọ mu igho at all, ọ vbe zẹ ye, ẹ i ne ọ ye obọ mu igho nẹ. Obọ da mwẹ, my brother. Owẹ ghi wa ya khian mẹ vbe ya khian. U vbe miẹn vbe ẹdẹ, u vbe ya drive khian. Owẹ vbe ya miẹn mwẹ, u vbe ya fi 50 naira mu na wẹ ne ya gualọ vbe ẹdẹ ne ya de pure water. Ọtẹn mwẹ, ne u la oghogho, imẹ rre. La, u ghi ye obọ mwẹ. I ye obọ wẹ ghi gualọ kevbe wẹ la oghogho, eni ka ta ẹse. Kemwikemwi ne I ru wẹ ya bọ mwẹ rhunmwuda, ọ wẹ a i miẹn amẹ, A ya kpe orhiọn, kevbe wẹ ẹdẹ ọmwa so ni yọ ọmwa, ọtẹn mwẹ. Lahọ, wẹ ya bọ mwẹ. Lahọ. Osazẹ, ẹmwẹ hia fẹ ne uwẹ ta sin, mẹ ma mwẹ rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma hẹn vbene ẹmwẹ hia fẹ ne u ta sin vbene ọ ya kan mwẹ ra. Avbe iyobọ ne iran te ru ne uwẹ ya nọ ta ra nọ nọ. Iyobọ ne I gua vbe wẹ, vbene I ka ta ẹse mwẹ, igue ni ne I ye ni, egbe wọ mwẹ. Igho ni kpa vbe igue ni, ne I gha tie Ẹdo. And evba sẹ evba Ẹdo ni vbe te, I vbe ke vbe ne I khian stay. I wẹ ne u la, I do rinmwian wẹ, ne u gu mwẹ gha tie owa wẹ na. At least ne I do ke emwa wẹ egbe vbe yo, mu agbọn rẹn, ne I gualọ iwinna, a i te miẹn vbe miẹn iwinna ni. Emwi ne u rhirhi, iwinna ne u rhirhi aro owa ne u rhirhi wẹ ne I guẹ o. At least, I vbe guẹ ra wẹ, a i kevbe miẹn wẹ I vbe miẹn iwinna. I ya sẹtin wa rrie igue ni, ya wa rrie igue ni, ọ wẹ te igue tọ bu ọmwa, ya wa rrie igue ni iwinna. I miẹn, u la uwu ọtẹn mwẹ, la ọ vbe ka ta ẹse, ẹdẹ ọmwa so vbe ọmwa, u la uwu ne obọ khuẹ khọ, ne u rhie obọ na mẹ. La ya vbe miẹn vbe wẹ khọ, u vbe ye ne I ya ka wẹ ẹse, la uwu. Ọni, la uwu. Ọghe ne uwa ta na, la uwu, I mobọ vbọ. Osazẹ sẹ ye emwa na, ẹ sẹ ye emwa. Baby. Ọni sẹ, you understand the ne ọ ya wẹ a ta, ẹ kẹ mẹ. Meanwhile, wẹ nọ ta eva wẹ, a miẹn amẹ ne a kpo vbe ye. Sẹ ya fẹ, I khian gha rhunmwuda wẹ, ọ wa be emwi ku kherhe, wẹ ẹghẹ ọtẹn. Kẹkẹ ne I gele vbe ya yerre, ẹghẹ ne u vbe ya ru emwi ne ọ ma. Vbe ọ zẹ wẹ mẹ ke igue kpala Ẹdo. Iyeke ọnii hia, iyobọ ne u gualọ na ma te kpọlọ gbe. Sokpan ọkpa nọ ne u ye owa mwẹ na. Iwinna ẹmobọ rrọọ vberriọ nẹ, ne a gualọ ọmwa ye vacancy rrọọ. The only vacancy space ne ọ rrọọ owa mwẹ na. Bẹghe vbene gate mwẹ ye ban, u la ẹre, bẹghe vbene ọ tick ya. So, mẹ tobọ mwẹ si ẹre, ọ do gha khia vbe mwẹ fẹ. Ẹ na wẹ, ya zọ yo ne irẹn employ gate man. Meanwhile, gate man na wẹ ya ha help mẹ. Ọ ma sẹ ọghe imoto. Ọ gbe ọkhan mwẹ a kpe otọ. And I have employ ọmwa, I need to employ somebody ne gbe ọkhọe. Ne ọ te a si ẹkpo ni, ọ mwẹ kuabọ, at least vbene ọ wẹ ye na, ẹgbẹe ọmwa ne ọ mwẹ kuabọ ne ọ wẹ na. I don't know vbene emwi na hia ye na. I don't know how you look at it. Yeah. Ọsẹ, ọma, ọ wa kha vberriọ. Ya wẹ, ọkpa ne ọ vbe ka ta ẹse. Okun ya stay ye owa wẹ. Any problem? Vbe na vbe ke emwa gualọ emwi na vbe. Ya wẹ, ya take the job, ya wẹ, ya stay. It's okay, it's okay for your own good anyway, no? Emwi ọkpa ne imẹ gha i khama wẹ, ne I kẹ yọ wẹ, vbene u khian winna iwinna ne imẹ, I ya make sure u ke a gba, I ya vbe a rhie emwi ne ọ khẹke nẹ, ọ vbe sẹ vbe ya mu egbe as, you know, a young guy. Meanwhile, nene iwinna ọ wa vbe fit wẹ. Congratulations, ne iwinna nẹ. You like the job. I know you do it perfectly. Ah, it's okay. Oh, Osazẹ. Ọsẹ. Oh, Osazẹ, okay. Wa rre duty wẹ winna. That's good, that's good. Everything must be Well, I feel my role. All right. All right. That's true, lad. Meanwhile, vbene I khian la yan owa rre na, anybody na, a wẹ irẹn gualọ mwẹ sẹ, na wẹ kẹkẹ ọmwa. Wow. I feel my role. Meanwhile, Ẹguio, he say trouser mwẹ sua ye bed ye wa ni, iran gbe wu. Ọ wa kpotọ fo nẹ. Try ne u understand everything. Make it look good. Wow. All right. Yeah, I will look at it. You know? Good boy. Mẹ ọkpọ Usi, imẹ Osazẹ. Wẹ gele ma vbe ẹvbo ima na. Oh, baby, lare, lare. What? Yes, sir. Sazẹ. You mean imoto na wẹ ke ru ya de? Ọ gbe wẹ zẹgẹ wa rag, so wa gha ya yore, a wa wẹ normal washing. Normal rag, ọ take you how many hours? Wẹ he do ye vbe akhuẹ vbe amẹ ya kpẹ, ọ take you a full day. Sazẹ, ere wẹ lazy, a lazy youth ẹ wẹ wa hẹn. You are too lazy. Baby, la wo, gia lo vberriọ gia kpa. Ẹghẹ khian. Ọ gia lo vberriọ. All right, better. Ẹ wa mudia ni wa zẹgẹ rag fo, rag odọ nene, ne rag edi ọkpa ike. Ẹ ghi rọ. No, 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 it's okay. Mi ọkpa rẹ yẹn nu ya wẹ mẹ na gba wa. Ọra wẹ nu. Mẹ mẹ nọ ka kugbe na nu ya keke tia. Ah, ọnẹ. Ọre o vbe dian. Ẹ mọ ọkpa na wa ru owa vbe odọ. Gba wa ru owa, a ghẹ. Ọtẹn mwẹ yọ ni ma rẹn wẹ gba izẹ. Ye ne ọ ma nọ. Ẹ, ne ọ ma wa nọ, wa ma. Ẹ, egbe ọtẹn na ghẹ Osazẹ. Ọwẹ. Ivbi kha izọ emwi o, vbe do a ghẹ wẹ, ọ rhirhi asẹ nẹ. Vbe minion just na, ọ na kpotọ rhọkpọn do a ke gate. Ma i khẹke. Ne uwẹ ne u gualọ igho rhie nẹ, da igho kherhe nọ, ne u ya zẹ ori. Ọni wẹ sẹ. Mẹ te vbe a zọ emwi o, wẹ mẹ a vbe bi uwẹ rẹn wẹ vbe ne I ru vbe ekhọe mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, I vbe do ghẹ na wẹ zẹ vbene ọ ka ru otọ. Na wẹ I a ye rhie ẹghẹ kherhe ba ẹre, ne ọ ye bolo ya ne ọ vbe ye ẹre. Sokpan mẹ ke ekhọe ruẹ rre emwi na. A ru ẹmwẹ ta na, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ wẹ ya ne uwẹ tama, wa vbe ghe, ọ vbe rhie oya sẹ nẹ. Ọ vbe do rẹn nene wẹ agbọn na, ẹ di wa uwẹ kpa rhuọn ọkpa. I vbe do bẹghe wẹ ne ọ mwẹ vbe na, ọ mwẹ vbe na, ẹtin vbe a mwẹ vbe akhuẹ. Very good. So, a vbe suffer ẹsẹ nẹ, ọ rhie oya ni sẹ nẹ, ọ bẹghe wẹ mẹ ya fẹ ọ ghi fi werriẹ. Well. So, a gualọ igho rhie nẹ. A gualọ igho na ya zọ rhie. Yes, sir. So, a mu igho ni vbe tọtọ kherhe. Rẹn vbe ya hẹn wẹ ma vbe zẹ yi. Ẹ ma ẹre ọre ba ko vbe ye nẹ. Dobọ ẹrọ, a wẹ vbene ọ ta na, wẹ sẹ. Yes, sir, wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. So, tell me. Then here. Ọgọ ni mo kẹkẹ nu ẹmwẹ, anything from you will be good for me. Anything. Are you serious? Yes, sir. Nínú wẹ, àmì wà mú ẹ. It's okay. Ọ sẹ ya sọ na. Sazẹ. Sazẹ rre evba. Ọ sẹ. O tie mwẹ. Tota. Sazẹ, emwi ne ọ ya mwẹ ya tie ruẹ, ọre nọ wẹ, vbene ọ ghẹ wẹ, u vbe rhie oya nẹ vbe agbọn ne u vbe rre na nian. Wẹ sẹ nẹ, wẹ na rre nẹ, wẹ ya nẹ. So, na wẹ, emwi ne ọ khẹke nọ, I vbe gu ruẹ rẹn, I vbe gie ivbi agbọn mwẹ hẹn wẹ, agbọn na ni ima ye na, te ọ khẹke, Osanobua na rhie ẹtin ne ima ra rhie igho ne ima, ne ima ẹtin ya ru iyobọ ne obọ ma sẹ ọre, ne ima do gha ghe egbe ima Osanobua, a i ru iyobọ ne ọmwa khẹke. Ọtuẹn nọ o, ẹ ọtuẹn o. Ọmwa na nẹ iyobọ sẹ eke ne u ye, ọ na rẹn wẹ iyobọ ne uwa ẹtin wẹ. Ẹ lele wẹ ọ do san wẹ ẹse ra, ma san wẹ ẹse. Igho Osanobua ne ọ ye uwẹ kẹkẹ iyobọ ne uwa ru ne uwa ni, uwẹ nẹ. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ u vbe danmwẹ obọ nọkpa nẹ, ne ọ kan mwẹ agbọn na, ẹ i re obọ ne ọ rhiẹnrhiẹn ọkpa ne u ka wa lo ni, wẹ danmwẹ obọ ne ọ kẹ nẹ. U vbe do hẹn obalọ ne emwa ne obọ ma sẹ ọre vbe ye vbe agbọn na. Iyeke ọnii, ibude nọkhua, ẹ i ghi nọ ne ima ne emwa na agbọn, ne Osanobua ye emwi to mwa da ne ima na ye rre agbọn ẹghẹ na. Ọ gha rre ukpo ke ukpo, ẹtin na gha gu wẹ ne uwa ya ru iyobọ ne emwa vbene I ka ta ba, a i fu ekhọe rre ya ru nian, rhunmwuda wẹ ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ rẹn ẹdẹ na khuẹ. Iyeke ọnii, ẹ i ma vbe ọvbokhan mwẹ, my very woman, special one, Sonia, ma na ghi zẹ vbe iro. Wẹ usẹ ne u ye na, ma khian ghe egbe ma Osanobua ma kere wẹ ladian mwẹ. Ẹ ma na ghi sign a check of 5 million naira ma ya suẹn agbọn. Osi. Sonia. Bros Osaze. Bros, wẹ emwi ne agbọn na, Osanobua wẹ vbene imẹ ya ye rriọ yi. Ẹghẹ ne uwẹ na vbe gha boss mwẹ, ẹ gha wan dan vberriọ, a rhe miẹn wẹ emwi ne ọ sunu vbe do sunu vbene ọ ya sunu. So, I believe wẹ igho na, it will take you a long way. So, wẹ ya wẹ mwẹ ne ọ khẹke. Osi. Osi, wẹ sẹ. No, no, no. No, no, no. Akwa, ẹ a ti gbẹ na, gbẹ, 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 gbẹ. Bros Osaze, kpaegbe. Bros, kpaegbe. Osanobua ọkpa, ẹ a ti gbẹ na. Ẹki ma ẹsẹ ọ lọ ima ne ima na gbọn eso. A ru iyobọ nọ nẹ, a khẹ ne ọmwa ni do a gba ta lele ọmwa, ra ne ọ do a kpe imoto lele ọmwa, ẹ i mwẹ ne ọ khẹke. Kẹkẹ ne ima hia ru iyo na fi owẹ. Wa wẹ sẹ ne ima ne ọ ma sẹ ne ọ rre Ẹdo gbe ruẹ, agbọn na, ọ wẹ gha sẹ da ma dọlọ ẹre. Osi, so wọ sẹtin wọ na mẹ? Osanobua wẹ. Sonia, Osanobua fian ọmwa. Wa deba wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹse. 5 million naira. Yes. Ah. What's that?